Tei kunu kok phano sayagwi norokni comment 1, 2, 3 hwnwi simin comment rwna bagwi Tripuri Khorang kobogo. Thansa, kok baksa, pal baksa, chini Tripuri dopha chwng jotono naio. Ahai rwba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, phiyaba bo lama twi thansa wngnai, tabuk phano chwng kebo salai manlaiya kho. Phiyaba thansani kok sawi vote rwnani bagwi vote bank phano wng mano, eba vote rwyawi tongnani vote bank phano wngwi mano. Phiyaba kaisa uansukmungno naharwi Tripuri Khorang thansani lamano boptwi hai khe tubunani uansukmungo uansukna bagwi Tripuri Khorang norokni bagwi kaisa uansukmung tubukha. Phiyaba obai thansa wng manai obo kunu kok ya. Phiyaba chini okrarok oboni result no twiwi uansukjaknai kaisa lama tubuna bagwi tini Tripuri Khorang phaimani kok se. Bisi 70 years kakha chwng vote bai rwlaimang rwlaimang. Tabukbo rwlaino tongkho. Phiyaba chini Tripuri dophani yokma ter chwng tabuk phano ma pali laiya kho. Phiyaba dopha thansa ni kok salaiwi takhuk bukhuk walaimani Facebook twi, WhatsApp twi, YouTube ni comment box rogo bo walaimani abole chwng jotono nugwino tongo. Ahai rwba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok jotono thansani kok le sao, phiyaba jeswk khe phano thansa kwrwi. Phiyaba jotono thansani kok sao, o comment wngthwng, status wngthwng, aro nukha hino chwng bujio thansa kwrwi. Aboni bagwi phaidi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, Tripuri Khorang kaisa uansukmung naharkha, abo khe tamo 6 March ni simin 30 March jora kaisa voting sotonnai YouTube bai Facebook ni bisingtwi. Aboni bagwi Tripuri Khorang joto Tripura hasteni joto lukurokno no koboknai. Norokni comment no 1, 2, 3 hwnwi simin se comment rwnani bagwi Tripura hasteni joto lukurokno no Tripuri Khorang kobokjago. Phaidi hinkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, norokni bwskango norok nugwi tongo. Number 1 hinkhe chwng vote bai thansa wngwi de mano. Tumungno chwng vote ni bisingtwi thansa wngwi mano hwnkha hinkhe 1 no sina bagwi Tripuri Khorang kobogo. Number 2 hinkhe no vote, vote boycott khwlaiwi tumungno chini Tripuri dopha thangsawi mannai hwnwi uansuknairokni bagwi Tripuri Khorang kobokna muchungo. Chini Tripuri Khorangni comment no number 2 type khlaina bagwi chini Tripuri Khorangni comment box o. Facebook o nai tongnairok khe Facebook ni comment box o no comment khaidi. Number 3 Tripuri Khorang narwknai vote bai no vote. Obo tumungno sukurwi sana thangkha hwnkhe vote bo rwnai, riyawi bo tongnai. Vote bo nango, vote boycott bo nango hwnwi uansuknairok hwnkhe number 3 swiwi comment khlai mankha hwnkhe belai kheno hamnai. Obo khe obo opti hai joto political party thansa wngwi Lok Sabha o vote rwnai riya, Bidhan Sabha o vote rwnai riya, ADC o vote rwnai riya, Panchayat election o vote rwnai riya, obo political thansa wngwi uansuknairok simin no wngmani kwlaikha 3 number. Hwnkhe phaidi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, chwng oboni result paithago Facebook bai YouTube ni bebak vote no no chwng miliwi chwng April talni salnwini sal eba 2nd April o Tripuri Khorang, aboni result Tripuri Khorang karinai. Chwng joto Tripuri dopha rokno thansa naimani hai khlaino Tripuri Khorang bo naio, aboni bagwino o voting Tripuri Khorang 6 March ni simin ma karimani. Tei koboknai khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, chini video jeswk mansak nini baya bai richari rokno phano sawi voting rwrwna bagwi kobogo. Vote rwna nangnai hinwi uansugwi tongnai takhuk tei bukhukrokno bo koboknai chini comment no number 1 swina bagwi. Tei chwng vote bai thansa wngwi manya, chwng vote boycott se khlai sinai hinkhe abtwi hai lukurokni bagwi hinkha hinkhe number 2 comment khlaina bagwi. Tei joto political thansa wngwi miliwi bo election no vote lainai rwlaiya, abtwi khe uansugwi thansani lamani bisingtwi comment box o 3 sinani bagwi Tripuri Khorang kobogo. Tripuri Khorang bo norok bai baksa no vote rwnai, aboni bagwi Tripuri Khorang khe number 3 o vote rwnai. Norok nai naidi Tripuri Khorangni voting bo norok Tripuri Khorangni comment box o norok nuknai. Hinkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, chini voting chengkha 6 March ni simin 30 March jora. Jotono hambai, Tripuri dopha daktino yokma ter manlang situng.